Эхиримжи йисара лезги чӀалай илимдин конференцийрал школада тарсар тухузвай ктабрикай муаллимар разивилинни наразивилин фикирар, теклифар веревирдер гваз экъечӀзава. Неинки гъвечӀи классрин, гьакӀ чӀехи классринни лезги чӀаланни литературадин ктабрин лап ачухдиз аквазвай са бязи нукьсанар къалуриз наразивалзавай абуру. ЦӀинин кӀелунин йисан юкьвар хьанватӀани, шадвал ийидай кар ам я хьи, сад-кьуд лагьай сифтегьан классар патал девирдин, ФГОС-дин истемишунар фикирда кьуна, гзаф зегьметар чӀугуна, цӀийи кьуд ктаб арадал гъанва. Чебни чал агакьнава. Инал абурун авторрин тӀварар такьуна жедач. Сад лагьай класс патал ктаб туькӀуьрайди Мейланова я, кьвед лагьай класс патал туькӀуьрнава агъадихъ галай авторрин кӀватӀалди: Исмаилов, Мейланова, Рамалданова. Пуд лагьай классдин ктаб яратмишнава кьуд авторди: Мейлановади, Шахмарданова, Бегова, Юзбекова, Тагирова. Кьуд лагьай классдин ктабдал зегьмет чӀугунва алимар тир Мейлановади, Шахмарданова, Саидова, Абдулмежидова ва Беримбекова. Сад лагьай классдин учебникдикай кьилди рахайтӀа, ам талукь вири къайдаяр хвена туькӀуьрнава. Мисал яз, авторди къачунвай ктаб яратмишзавай саки вири материал аялрин яшдив, девирдин истемишунрив ва ФГОС-дин уьлчмейрив кьадайди хьанва. Месела, къачун чна адан вичин ктабдикай сифте гафунай са гъвечӀи чка. И пособиеди куьн лезги чӀалан аламатрихъ галаз танишарда, адан къайдаяр ва къанунар чирда. Мейлановади, автордин вичин гафар я. Чи фикирдалдини и кар автордилай алакьнава. Амма саки вири ктабрихъ хьиз са бязи нукьсанар и ктабдихъни квачиз туш. Чаз аквазвайвал, чна кьатӀузвайвал муаллимри школадин. Месела, 54 лагьай тапшуругъда 42 лагьай чина икӀ кхьенва: адан дидедин тӀварни тир хьайи бахт, зи тӀварни хьана-хьанач эцигна. Чаз ина тӀварар гъвечӀи гьарфунилай кхьин ягъалмиш хьун яз аквазва. Мад са бязи четин манадин гафариз баянар ганвач, яни абурун мана аял гъавурда акьадайвал ачухарнавач. Кьвед лагьай классдин ктабдиз вуч артуханвал ава? И ктабдин материаларни девлетлу я, чӀал гегьеншаруниз талукь текстер, рангунин шикилар ганва. Чи Нариман Шамсудиновича лагьайвал, са бязи шикилар аялдин кьатӀунриз са тӀимил кьван, зигьинди аялдин кьатӀунриз четиндиз ганва. Тапшуругъар са шумуд жуьрединбур я. Акахь тавунвай, агакь тавунвай куьлуь-шуьлуь нукьсанрикай са бязи чи муаллимриз ихьтин фикирар ава. Мисал яз, 37 лагьай тапшуругъдин 21 лагьай чина «керекул» гафунин чкадал «керекуьл» кхьенва. Белки диалектдин гаф яз ишлемишнаватӀа, чаз чидач. 305 лагьай тапшуругъда 146 лагьай чина «виринриз» гафунин чкадал «вириниз» кхьенва. 288 лагьай тапшуругъда 139 лагьай чина «маркарин» гафунин чкадал «маркварин» лабиал сес кутуна кхьенва ва икӀ мад. Пуд лагьай класс патал учебникдай кьве гаф лугьун. Ктаб санлай кьабулиз жедай къайдада тешкилнава. Ам са шумуд разделдикай, паюникай ибарат хьанва. Гьар паюнихъ вичин тапшуругъар гала. Гьелбетда, тапшуругъар тамамарунин бинеда Аксинья Сейдалиевна, ихтияр авани заз куь тӀуда? За куь фикирар давамар хъийида, заз ихтияр авани? Буюр, муаллим. Куь ацукь, за давамар хъийин. Ктабрикай лагьайла, ни зи гъиле гьатна и ктаб, зун исятда килигнава, инал чи юлдашрихъ галазни фикирар хьанва. Чун вердиш я, са ктаб акъатайла бейкеф тахьуй лагьана, рецензия кхьизвач, авайвал лугьузвач, нукьсанар, гъалатӀар къалурзавач. Ктабар акъудун, гьелбетда, хъсан кӀвалах я. Амма инал зун чун килигнава 12-13 тапшуругъдиз. Са тапшуругъни авач гъалатӀ квачир. Куьлуь-шуьлуьяр ятӀани, куьлуь-шуьлуьрилай гатӀунна, за вучиз куьн атӀайди? Куьне къалурнава нукьсанар, гъалатӀар. Са бязи кӀвалахар ава, куьне гьуьрметдин лишан яз чи ассоциацияди, гьам ассоциацияди кӀвалах хьана кӀанда. За икӀ квевай тӀалабайди я алатай совещанидални ассоциациядин кӀвалахрикай, сад хьана кӀанда акъатнавай ктабар веревирд авун, чпин фикирар лугьун. Гьа куьне авунвай кӀвалах, Аксинья Сейдалиевна, за тӀалабда давамар хъувун. Зани квев агакьда зи фикирар. Къачун чна и ктаб, заланарнава. Месела, учебное пособие лезги чӀал. Чна гьикӀ лугьудайди лезгийри? Им урус чӀалан тапшама, и конструкция, къурулуш, эзбер авунва чи чӀалаз конструкция. ГьакӀ хьана кӀандач, лезги чӀал учебное пособие хьана кӀанда, месела. Къачун чна ина авай, гьа и сад лагьай ана кхьизвай гафар. Лезги чӀалан аламатар аялриз герек туш, аялриз лезги чӀал герек я. Аламатар ина и ктабда ахьтин келимаяр хьун лазим туш, им ктаб я. Им ктаб, им уьмуьрлух амукьзавайди я, има несилдай несилдал кӀелзавай шей я. Гьа ина къачуртӀа чна кхьенва, гьа ина, гьуьрметлу аялар, сифте нубатда акъатзавай гьа и малуматни ина герек туш. Адакай вучзава аялди, ам мус акъатзаватӀа, ам сифте нубатда акъатзавани, мус акъатзаватӀа, вичин план авайди я, пландал бинелу яз ктабар акъатун лазим. Къачун чна кӀуьд лагьай чин, вуна гьихьтин гафариз шикилар чӀугвада. Ахпа инал гъалатӀар ква, гьа куьне лагьайвал, запятаяр герек авачир чкайрал эцигнава. Им ктаб я, сад лагьай классда, эгер чна сад лагьай классда икӀ аялар вердишариз хьайитӀа, ахпа икӀ жезвайди. Заз лугьуз кӀанзава, и ктаб акъатдайла, и ктаб презентацияр авуна кӀандач Махачкъалара, эвелни-эвел и ктаб акъуддалди ацукьна муаллимар, ассоциацийрин векилар, веревирд хъувуна, вири гъалатӀар туькӀуьрна, ахпа майдандиз акъудна кӀанда. Вуч кӀантӀани хьуй лагьана, чак вердиш жезва гьарда, пул авайда, гьуьрмет авайда, далу авайда, вуч хьайитӀани акъудзава. Гьелбетда, гъалатӀар жезвайди. Инсан я, ягъалмиш жеда, чун ягъалмиш жезвайди я. Ну, и къайдада, амма и къайдада гъалатӀар хьун лазим туш. Гьи тапшуругъ къачуртӀани шаклу, туькӀуьр хъувун кӀанзавай месэлаяр ава. ТуькӀуьр хъувун кӀанзавай месэлаяр ава. Гьа инал алай сифтегьан темаяр са шумудра тикрар жезва, амма ина шумуд гаф ава. Мад маса тапшуругърин саягъ авач, кьуд-вад сеферда кьве чина, ина шумуд гаф ава. Аялар маса къайдада и мураддалди вердишарайтӀа жеда кьван. Има и месэлаяр кваз кьун тавун дуьз туш. Гьа ина кьве чарче кхьенвай тапшуругъар вири гатфарикай. Эхь, мумкин, гатфар виридаз кӀандай шей, гатфарихъ галаз кьуьдни авайди я, гадни авайди я, зулни авайди я. Яни тематический содержаниедизни фикир гана кӀанда, аялар тербияламишна кӀанда, аялриз фикир гана кӀанда. Ахпа мад вуч лугьуз кӀанзава за? Месела, ина ихьтин я ама. Ина ганвай къапарикай гьи гаф артуханди я? Заз чидач, гьи вилаятра къапарик рабни чайник акатзаватӀа, бес аял икӀ вердишарун дуьз яни, ингье къапар. Рабни чайник. Ахпа гьа ина ава, чна тарелкадиз авайди ахьтин гаф, са бязибуру ишлемишда. Къаб тарелка тушни? Гьа и текстина къабни кхьенва, тарелкани кхьенва, чайникни кхьенва. Зун мад урус чӀалан акси туш. Чаз лезги гафар ава кьван, вучиз чна ишлемишзава инал сад лагьай классдин аялриз чайникдив чна ишлемишзавай шей, им амукьрай. Тарелкадикай вуч, къабни авайла. Яни ихьтин кӀвалахар лугьуз кӀанзава, гьа исятда килигна, инал заз ихьтин са цӀарар амурди ма. Муькуь и 11 лагьай тапшуругъ къвезва, гьуьруьк-перит, ина гъалатӀар ква. Текстини аялдиз са хабарни гузвач. Са хабарни. Квекай текст вуч лугьуз кӀанзаватӀа, аял гьикӀ тербияламишзаватӀа, гьикӀ савад адаз гузватӀа, са куьникайни хабар авач. Яни саки вири тапшуругъра ихьтин шаклу месэлаяр ава. Зи тӀалабун ихьтинди чи ассоциациядиз. Чи муаллимар лезги чӀалан, куь вилик жергеда хьухь. Квез дережа авай муаллимар я куьн. Ихьтин кӀвалахар акъудиз тамир. Лагь. Лагь. Им гьикӀ жезва? Ина презентацияр ийизва. АтӀана Азербайжанда лезгийри чпин чӀалар, чпин графикаяр тешкилзава. Ина са бязибуру нугъатар ам ийизва, вилик кутазва. Нугъатарни хьана кӀанзавайди, нугъатрин гафар эгер литературный чӀал авачиз хьайитӀа, абур хьана кӀанзавайди, гьавиляй инал Куругъли муаллимди лагьай гафарихъ галаз вири патарихъай рази я. Аферин, баркалла квез, ихьтин муаллимриз. Чазни ихьтин муаллимар авай. Яни чи Кьиблепатан Дагъустанда авай чи муаллимрин арада авай алакъаяр мадни сих авуна кӀанда. ГьакӀни куь закай бейкеф жемир, Аксинья Сейдалиевна. За куь давамар хъувур. КъачуртӀа, эхиримжи вахтара Лезги газетдизни чи багъри, чна чешне къачузвай, гьанани гафар тваз алахъзава, куьгьне гафар ишлемишзава, кирам, зари, мад анал шабагьар, ихьтин гафар. Гьелбет, чи лезги чӀал гзаф девлетлу чахъ авазвайди я, чун диалектный гафар артух авун кӀанда чна. Диалектный гафар ишлемишдайди художественный литературада кхьидайла, гьа геройдин чир хьун патахъай гьи векил ятӀа, гьакӀ ишлемишзавайди. ГьакӀ алазва чиз, заз чиз, инал Нариман Шамсудиновича лагьайвал, аквазва квез Азербайжан пата, Къуба пата яшамишзавай чи лезгийри гьана чпин кьилдин графика арадал гъиз латин адалди. Им бахтсузвал я чи чӀалан, халкь кьве патал хьиз бес тахьана, чӀални кьве патал паз, гьакӀни халкь, лезги халкь чкӀанвайди Россиядин гьар са пипӀез, язух къвезвайди исятда аялар аквазва къведайла гьалтзава. Урус чӀалал билбилар хьиз рахаз, йикъар за лугьун, аялар кьуд лагьай классда авай бицӀибур я. Урус чӀалалди хъсан рахазва. Эхир лугьун за, балаяр, лагьана за, куь билбилар хьиз рахаз урус чӀалал, и лезги чӀал чир хьана хъжедач. Дугъриданни, ватан, диде, чӀал садрани маса гафарал эвез жедайбур туш. Гьар са инсандиз вичин хайи чӀал дуьньядин вири девлетрилай багьа хьана кӀанда. Юкъандивай авайвал лагьайтӀа, лезги чӀалак лезги гафар аваз маса чӀаларин гафар акахьзава. И кӀвалахди зи рикӀел дерин хер ийизва. Мектебра гзаф аялар хуьре аватӀани урус чӀалал рахазва ва и кардал гзаф дамахзава. Зи фикирдал, им лап рикӀивай эхд жедай кӀвалах я. Жув лезги яз лезги чӀал чир тахьун еке айиб авай кӀвалах я. Ина аялрин са тахсирни авайди туш. Диде-бубайриз чпин веледриз хъсандаказ урус чӀалал рахаз чир хьана кӀанзава. Гьавиляй гъвечӀи чӀавалай башламишна абурухъ галаз хайи чӀалал рахазвач. Гьелбетда, ихьтин кӀвалахар зи вилериз юкъандивай мукьвал-мукьвал аквазва. Гьа икӀ аялар лезги чӀал чин тийиз амукьзава. Белки за хци гафар лугьузва. Белки гзаф инсанар захъ галаз рази туш жеди. Амма ибур лап мукьвал-мукьвал зи кьилиз къвезвай фикирар я. Аялриз гъвечӀи чӀавалай жуван хайи дидедин чӀал ширинарна кӀанда. Аялар гьихьтинбур я кьван, абуру чпин диде-бубайрин кьатӀунар лап дериндай гьиссзавайди я. Лап гъвечӀи аялриз лагьайтӀа, лезги чӀалал генани гзаф мультфильмаяр акъудна кӀанда. Школьникар патал интернетдиз, месела, ютубдиз лезги чӀалан грамматика, лезги чӀал чирдай видеояр ва передачаяр акъуднайтӀа хъсан тир. Ва гьакӀни гьар са инсанди, гьар са лезгиди вичин рахунрал зегьмет чӀугуна кӀанда, маса чӀалай къачунвай гафар ишлемиш тийиз алахъна кӀанда. Лезги чӀалан михьивал, девлетлувал ва дережа хвена кӀанда. Дугъриданни, и девлетар асирдай асирдиз чи несилрив агакьарун гьар са лезгидин буржи я. Гьар са лезгидин уьмуьрдин кьилин манайрикай сад хайи халкьдин культура генани вилик кутун хьана кӀанда. Исятда заз жуван хайи дидед чӀалаз теснифнавай шиир кӀелиз кӀанзава. Зун лезги я, зак лезгидин иви ква. Лезги чӀал заз девлетрилай багьа я. Мус хьайтӀани къизгъинди зи рикӀи ква, къе хайи чӀал гзафбуруз чара я. Дидедин чӀал дарман я вун зи чандиз, рекьидалди зи рикӀелай алатдач. Къурбанд хьурай уьмуьр ширин ватандиз, хайи чӀал зи рикӀяй садрани акъатдач. Лезги чӀалахъ девлет гала тарихдин, асирралди мичӀи-гъарай душманар. Сесер хци гала лезги шаиррин, бажарагъдал чил машгьурай инсанар. Бес вучиз чӀал чара я юкъандивай, чи несилриз дидедин сес чизамач. ЧӀал чин тийир кас къакъатда халкьдивай, гзафбуру гьайиф и кар гьиссзавач. Сес амачиз секин хьайила, нуькӀ билбил яз амукьдани, ваз лезги чӀал чир тахьайла, вун лезги яз амукьдани. И кар алай аямдин диде-бубайрилай аслу я. Аялдиз кьепӀинин чӀал чирзавайди диде я эхир. Дидедин чӀал гваз аял мектебдизни къвезва. Чна, школадин муаллимри, аялди гваз атӀай чӀал жезмай кьван гегьеншариз, жезмай кьван михьи ийиз алахъзава. Алай вахтунда цӀийи программайрин истемишунар екебур я. Лезги чӀалан сятер иллаки гъвечӀи классра лап тӀимилар ава. Идаз килигна муаллимдивай программада тӀалабнавай истемишунар, гьелбетда, кьилиз акъудизни жезвач. Нетижа яз вад лагьай классдиз чаз лезги чӀалай зайиф чирвилер авай аялар къведа. Ина я муаллимдин тахсирни жезвач, я аялдинни. И дегишвилер фикирда кьуна, заз чиз, вад, кӀуьд лагьай, 10, 11 лагьай классар патал цӀийи программаяр, ктабар ва гьа икӀ акъваз туькӀуьрна кӀанда. Гьелбетда, и кӀвалах фин патал, вилик фин патал чаз куьмекдин цӀийи методический литературани герек я. Гзаф вахтара жуван фикир дериндай лугьун патал са лезги гафаралди рахаз жедач, мажбур жезва жуван суьгьбетда маса чӀаларай къачунвай гафар ишлемишиниз. Им вири дуьньяда вири чӀалара авай къайда я. Зи фикирдалди, эгер къайда хвена, маса чӀаларин гафарни ишлемишайтӀа, адакай зарар. Муаллимчияр, квез мубарак хьуй къенин агалкьунар, квез гьамиша агалкьунар, гьамиша гъалибвилер хьурай. Чи вири халкьдиз хъсан бахтар ачух хьана, чун вилик фидай йикъар чаз аквада, чун умудлу я. Сагъ хьурай куьн.